Są takie samochody, na których premierę czekamy w napięciu. I tak było choćby z Audi RS5. Zanim się pojawiło, były pewne przecieki, to wszyscy spekulowali, co będzie pod maską, jak będzie wyglądało, jak będzie jeździło. W momencie, kiedy pokazaliśmy premierowo statycznie ten samochód, no to entuzjazm nieco opadł. Dlaczego? Bo auto dostało, podobnie jak na przykład BMW M5, układ elektryczny, czyli jest już hybrydą. No i się zaczęło w komentarzach, że to za ciężkie, że nie nadaje się do jeżdżenia po torze, że to już nie jest wóz sportowy, ale oczywiście na karoserię zawsze możecie liczyć, więc postanowiliśmy sprawdzić, co naprawdę potrafi nowa RS5 na torze, czyli na Silesia Ringu. Szczególnie, że Audi obiecuje, że dołożyło wszelkich starań, żeby otyłość tego auta i nadmiar masy nie miały żadnego wpływu na prowadzenie. Zapraszamy Was na findcar.pl, platformę, na której znajdziecie sprawdzone auta nowe i używane wyłącznie od autoryzowanych dealerów. Mam taką zasadę, że jak przyjeżdżamy tutaj na Silesia Ring sprawdzić jakiś sportowy samochód, to przed nagraniami w ogóle nim nie wyjeżdżam. Po to, żebyście mieli jak najbardziej naturalny odbiór tego, jak ja sam odbieram samochód i co o nim myślę. Ale zanim wyjedziemy, no to musimy trochę poopowiadać o tym, co się w RS5 zmieniło. A zmieniło się absolutnie wszystko. Wyobraźcie sobie, że ze zwykłą A5 ma wspólną tylko maskę silnika, dach, klapę bagażnika i przednie drzwi. Cała reszta elementów karoseryjnych została wymieniona. No może jeszcze lusterka zostały te same, ponieważ całe auto poszerzono o 4,5 cm z każdej strony, bo łącznie jest szersze aż o 9 cm od A5. Zupełnie nowy jest przedni pas, czyli cały ten zderzak z charakterystycznym plastrem miodu, gdzie musimy mieć tak wielki po to, żebyśmy mieli jak najlepsze chłodzenie tego całego układu. Chłodnice są nawet po bokach i te chrapy są naprawdę wielkie. Mamy oczywiście tak zwane kurtyny powietrzne, tutaj w tym miejscu, tam nam wpada powietrze, tutaj nam wypada, ale jednocześnie jeszcze wypada nam tutaj, ponieważ mamy tutaj funkcyjne wyloty powietrza w przednich błotnikach. Po co? Nie tylko po to, żeby to ładnie wyglądało, tylko po to, żebyśmy minimalizowali ciśnienie panujące tutaj w kole, bo to zawsze zaburza prowadzenie, a jednocześnie pogarsza aerodynamikę. Tarcze hamulcowe, skoro już tutaj jesteśmy. W standardzie mamy takie 42 cm średnicy z przodu i 41 cm z tyłu, ale tutaj mamy opcjonalną ceramikę i ona wówczas ma jeszcze większą średnicę, bo 44 cm tutaj, 42 cm tam z tyłu. Odejmuje nam to z masy nieresorowanej aż 30 kg, ponieważ ta ceramika jest znacznie lżejsza niż żeliwne tarcze hamulcowe i jednocześnie droga hamowania skraca nam się do, uwaga, 30,5 metra ze 100 km na godzinę do zera. RS5 dostała światła zapiątki oczywiście, ale klosze mamy teraz przyciemnione, mamy oczywiście 8 różnych sygnatur świetlnych tutaj z przodu, ale mamy też te sygnatury świetlne tam z tyłu w tylnych lampach. Zanim do nich dojdziemy, to jeszcze poszerzono tutaj oczywiście tylny błotnik, on jest też inny niż w A5 i w związku z tym trzeba było inaczej wyprofilować drzwi tylne. W związku z czym, jak widzicie, one tutaj zachodzą na błotnik i są takie obłe. Poszerzono również zdecydowanie progi. Jak widzicie, w naszym wypadku są one karbonowe, można mieć pakiet black, wówczas są czarne. Jeżeli chodzi o karbon, to można mieć taki tradycyjny tkany, ale może być też taki forged, czyli nakładany na siebie, bardziej taki surowy. Klapa bagażnika, jak powiedzieliśmy, jest toczka w toczkę taka sama jak w A5, no ale zmienił nam się zdecydowanie zderzak. Zmienił nam się również układ końcówek wydechu, ponieważ zazwyczaj w RS-ach były one rozstawione po bokach, natomiast RS5 jest pierwszą, w której zbliżyły się do siebie. Są ustawione oczywiście symetrycznie, ale nie są też typowo centralnie, tylko mniej więcej w 1/3 i w 3/4 tego zderzaka. Dyfuzor niefunkcyjny, niemniej tutaj wypłaszczony, a tam widać osłonę całego tylnego dyfra, czyli mechanizmu różnicowego. Jak widzicie, dosyć nisko jest położona. Fajne są tutaj bardzo sygnatury świetlne w tylnych lampach i to ma tylko RS5, w A5 takiej sygnatury nie znajdziemy. Jak widzicie, ta sygnatura
akurat ta, bo jest ich 8, ale ta jest najładniejsza, ma tutaj szachownicę. W momencie, kiedy zbliżamy się do tyłu, ta szachownica znika, ponieważ światła dają nam sygnał, że zbliżamy się za blisko do samochodu. Natomiast w momencie, kiedy nic tutaj nie stoi, to jest to taka ładna szachownica. I jeszcze zwróćcie uwagę tutaj, co będzie się działo w momencie, kiedy nacisnę pedał hamulca. Widać? Tu również mamy wzór ładny szachownicy w momencie, kiedy zaczynamy hamować. To nie mamy zwykłego światła stopu, tylko wzór szachownicy i to wygląda naprawdę fantastycznie. Jeżeli jesteście bardzo niecierpliwi i chcecie nowe Audi RS5 na już, to wpadnijcie na naszą platformę findcar.pl. Mamy tam kilkanaście sztuk RS5 dostępnych od ręki, które stoją u dealerów i czekają na Was przecenione o 6 do 12%. A jeżeli możecie chwilę poczekać, to na przykład w październiku ten egzemplarz będzie gotowy do odbioru z ceną o 20% niższą niż cena wynikająca z konfiguratora. Poszerzone nadwozie oznacza oczywiście również poszerzony rozstaw kół z przodu i z tyłu. Zawieszenie przebudowano w zasadzie kompletnie. Nowe są tutaj wahacze, nowe są wszystkie gumowe elementy, nowe są stabilizatory, a tylna oś to zupełnie co innego niż w A5, jeżeli chodzi o konstrukcję. Dlaczego? Choćby dlatego, że zastosowano tutaj zupełnie nowy rodzaj mechanizmu różnicowego z elektromechanicznym torque vectoringiem. Jest to pierwsze takie rozwiązanie opatentowane przez Audi, seryjnie stosowane w samochodzie. Na czym ona polega? Audi nawet zupełnie inaczej przez to rozwiązanie nazywa cały ten układ napędu Quattro. Teraz to Quattro to jest Quattro Dynamic Torque Control, ponieważ tutaj mamy nie tylko mechanizm różnicowy samoblokujący się, ale w jednej obudowie jest również siłownik, który ma aż 8 kW i 44 Nm, dodatkowo chłodnica i sterownik. I działa to w ten sposób, że ten sterownik cały czas zbiera informacje ze wszystkich czujników w samochodzie. Jakie są przeciążenia, czy kierowca hamuje, czy skręca, jak luźna jest nawierzchnia, czy hamujemy. Co 5 milisekund wszystko to sprawdza i wysyła do tego mechanizmu różnicowego i przede wszystkim do tego siłownika natychmiast informacje. Dzięki tym informacjom siłownik w ciągu milisekund podejmuje decyzję, na które koło skierować jak najwięcej momentu obrotowego, a na którym kole odjąć tego momentu obrotowego. W efekcie 15 milisekund trwa zmiana tego momentu pomiędzy prawym a lewym kołem. Ale to jeszcze nie koniec, bo mamy tutaj zupełnie nowy centralny mechanizm różnicowy, który generuje już dzięki tej 400V architekturze tutaj wstępne napięcie, czyli zawsze pozostaje delikatnie zablokowany, nawet kiedy mamy ujętą nogę z gazu. To też powoduje, że dużo szybciej dystrybuujemy mocą pomiędzy przodem a tyłem. Na tyle maksymalnie możemy mieć 85% mocy i momentu, wówczas 15% jest z przodu, ale te proporcje mogą zmienić się do 30-70, czyli mamy wówczas przewagę napędu na przodzie. No ale oczywiście najważniejsza rzecz w RS5 to jest to, co mamy tutaj pod maską. No i co tutaj się zmieniło? Nie zmieniło się na pewno to, że nadal mamy silnik spalinowy 2.9. Ten słynny silnik, o którym zwykło się mówić, że to konstrukcja wspólna Audi i Porsche, co nie jest do końca prawdą. Ten silnik zaprojektowało Audi, a Porsche zrobiło 4.0 V8. To były czasy, kiedy Porsche i Audi doszły do wniosku, że nie będą same konstruowały silnika V6 i silnika V8, tylko się podzielą, w związku z czym koszty będą mniej więcej rozłożone na dwie firmy i Audi zrobiło 2.9 i dało do niektórych Porsche, a Porsche zrobiło 4.0 i dało do niektórych Audi. Ale pomijając ten fakt, to co my tutaj mamy? Mamy silnik, który ma 50% mniej więcej części zupełnie nowych względem tego silnika, który wcześniej występował w RS5 i w RS6. Na przykład mamy dwie nowe turbosprężarki ze zmienną geometrią, ale po raz pierwszy te sprężarki mają chłodnice wodno-powietrzne. To jest raz. Dwa, są zintegrowane one z intercoolerem bezpośrednio, dzięki czemu temperaturowo zapanowano nad tym, żeby się nie przegrzewały i ta droga spalin jest dużo krótsza również, dzięki czemu szybciej się napędzają. Oczywiście one są ułożone pomiędzy cylindrami, obie tymi cylindrami, które są względem siebie pod kątem 90 stopni, więc postawiono na spontaniczność. Ale to nie jedyne rzeczy, które zmieniono, bo zmieniono na przykład wtryskiwacze i ich ciśnienie. Do tej pory to było 250 barów, a teraz to aż 350 barów. Wszystko to poskutkowało wzrostem mocy samego silnika spalinowego do 510 koni i 600 Nm. Ale jak już wszyscy wiecie, ma to wszystko wsparcie również w postaci
elektryki też zrobionej zupełnie od nowa. To nie jest ten sam silnik elektryczny, który występuje w hybrydowych A5. To jest zupełnie nowy silnik zrobiony pod kątem RS5. Jest on umieszczony w tej samej obudowie co skrzynia biegów 8-biegowa Tiptronic. Ma 177 koni i uwaga, aż 460 Nm. Tak dużo newtonometrów udało się uzyskać z tego silnika dzięki temu, że ma przede wszystkim własne chłodzenie, a po drugie ma stojan wewnątrz wirnika. To pozwoliło wygenerować dodatkowy moment obrotowy i też zapanować nad termiką, czyli ograniczyć temperaturę. Temperaturę starano się również ograniczyć, jeżeli chodzi o akumulator, który znajduje się w tylnej części nadwozia, czyli pod podłogą bagażnika, bo zadbano o to, żeby duży akumulator, 22 kWh netto i 26 prawie brutto, miał dodatkowe chłodzenie, wymienniki ciepła, wentylatory i żeby nawet przy jeździe torowej, przy maksymalnym obciążeniu cały czas utrzymywał optymalną temperaturę 20 stopni. I całość, tak jak to teraz tutaj widzicie, ma 639 koni mechanicznych i uwaga, 825 Nm. Ale przyspieszenie do setki poprawiło się tylko o 0,3 sekundy i rzekomo 0-100 to 3,6 sekundy teraz. RS5 jest od RS6 teraz mocniejsza i jest niewiele mniejsza, bo jak patrzycie na RS6, to widzicie krowę, a to auto dzięki tym swoim kształtom, dzięki temu jak ładnie zostało zaprojektowane, wygląda dużo lżej, choć jest tylko 9 cm krótsze od RS6, a rozstaw osi jest zaledwie o 3 cm krótszy od RS7. I jakbyśmy porównali to auto z M3 stylistycznie, to powiem Wam, że M3 dla mnie, w moim odczuciu, to jest taki dresiarz, który dopiero co wyszedł z siłowni, koszulka na ramionkach, paski na spodniach, adidasy. A jak patrzę na ten samochód i nieważne, czy patrzę z boku, czy patrzę z przodu, czy patrzę z tyłu, to jest Daniel Craig z Jamesa Bonda w marynarce, białej koszuli i tylko spod tej marynarki widać, że facet jest wysportowany. Widać na pierwszy rzut oka od razu, że to jest RS5, ale naprawdę w dobrym guście. Mega mi się podoba to, jak zaprojektowano ją z przodu, jaką ma dupcie, jak zaprojektowano te światła z szachownicą, jak wyglądają te dwa wydechy, które się zbliżyły do siebie. Przede wszystkim robią robotę tutaj te poszerzenia. Karbony oczywiście są dodatkowo płatne, niemniej naprawdę, no, jako całość ten samochód 11/10 dla mnie osobiście. Nic jeszcze o ładowaniu nie powiedziałem, ale oczywiście RS5 się ładuje z gniazdka, bo to hybryda typu plug-in. No i ładuje się ją z mocą maksymalnie 11 kW. Tutaj co jest? Czemu to się nie ładuje? Tutaj sobie wpinamy siłę i po około 2 godzinach mamy pełen akumulator. Pozwala przejechać około 80 km wyłącznie na prądzie, ale umówmy się, ze względu na charakter samochodu, częściej będziecie jeździli tutaj w trybie hybrydowym, nawet wówczas, gdy macie prąd w tym akumulatorze. Tankuje się to z drugiej strony, czyli tutaj jest wlew paliwa. Najlepiej oczywiście porządne paliwo, czyli 9,8 albo jakieś racingi, ale przez to, że tam mamy akumulator, przez to, że całe auto trzeba było zbudować jako hybrydę typu plug-in, to zbiornik ma tylko 48 litrów, czyli względem zwykłego A5 zmniejszył się o 10 litrów. Zmniejszył się też bagażnik, bo gdzieś trzeba było umieścić akumulator. Akumulatora nie umieszczono pod tylną kanapą, nie umieszczono w podłodze, ponieważ starano się zadbać o dobry balans, dobre wyważenie samochodu, więc umieszczono go pod podłogą bagażnika, więc nie można sobie podnieść podłogi. Jedyne co można sobie podnieść to taką klapeczkę i tutaj mamy oczywiście klucz i ewentualnie przelotkę do demontażu śrub zabezpieczających w kołach. Sam bagażnik ma 360 litrów pojemności, więc na papierze niestety nie robi to wrażenia dobrego. Natomiast w rzeczywistości no, wygląda tak, że jak zdemontujecie roletę, to powiedzmy, że uda Wam się zapakować tutaj na jakiś urlop we 4 osoby. Są gumeczki przytrzymujące coś w podłodze, są specjalne mocowania w podłodze do siatki, czy nawet jak mamy tutaj kable, to ten kabel ma karabinczyk, żebyśmy mogli sobie przymocować do tego oczka. Fotele składają się oczywiście za pomocą cięgienka z bagażnika i można złożyć tylko środkową część, żeby przewieźć jakieś dłuższe przedmioty. Są haczyki, są 2 lampki LED i fajna jest roletka, ponieważ jest elektryczna. W momencie, kiedy zaczynam zamykać klapę bagażnika, to jednocześnie zamyka nam się również zasuwa roletka i to jest bardzo praktyczne rozwiązanie, które lubię. A jak Wy nie lubicie, to możecie w ogóle złożyć tę roletkę i sobie ją zdemontować, ale musicie zostawić w garażu, ewentualnie luzem w bagażniku, bo jak wspomnieliśmy, w podłodze nie ma żadnego miejsca,
które by przewidywało jej schowanie. Jedziemy do przodu, jedziemy. Bardzo wygodne podparcie pod prawą i lewą stopę, tam przy komorze silnika, bo jak będziecie wieźli po torze pasażera, to naprawdę dobrze może się tam zaprzeć. Jeżeli chodzi tutaj o miejsce, no to zobaczcie, sporo nad głową. Szklany dach mamy elektrochromatyczny już, więc możemy sobie zdecydowanie zmieniać tutaj, klikając jego przezierność. I jest tak, można sobie zrobić paseczki, a można oczywiście go całkowicie rozjaśnić, można całkowicie go ściemnić, jak się go całkowicie... No, to jest... nawet tak można, czyli kierowca i pasażer mają mleczne szkło, a tam z tyłu wówczas jest szkło przeźroczyste całkowicie. Ogranicza to podobno aż o 99% promieniowanie słoneczne tutaj w środku i jak spojrzę sobie na słońce, to rzeczywiście widać, jakbyśmy mieli teraz zaćmienie słońca. Można wprost spojrzeć mu w oczy i powiedzieć, czemu tak No, a teraz zobaczmy, jak to będzie za mną, bo w końcu samochód jest tylko 9 cm krótszy niż RS6. No niestety nie ma na tylnej kanapie zbyt dużo miejsca. Zobaczcie, jak mam kolana. Muszę je mieć szerzej, żeby fotel znajdował się pomiędzy nimi. Nad głową jest bardzo w porządku, pozycja jest niezła. Wpadam tam troszeczkę tyłeczkiem, więc i profil kanapy jest taki, że siedzi mi się dupskiem i plecami naprawdę wygodnie. Kanapa ma właściwy kąt pochylenia, no ale brakuje tutaj zdecydowanie miejsca na nogi, szczególnie, że te sportowe fotele, zobaczcie, jakie są grubaśne, jakie tłuste. Tapicerka w naszym wypadku jest skórzana z czerwonymi przeszyciami i dodatkowo płatna. W standardzie dostajecie taką z Alcantary i ta Alcantara jest tutaj na boczkach, za chwilę Wam ją pokażę i wolałbym tę Alcantarę również na fotelach, bo dodaje takiej sportowej aury trochę autu. Natomiast są niestety takie defekty związane z wykonaniem niektórych elementów. Zobaczcie, jak odstają tutaj mocowania Isofix. To chyba w ogóle jakoś wypadło. Ktoś może to szarpał, bo tutaj... No ale ten też, nie wiem, o co tutaj chodzi. Podłokietnik, no jak widać, ma tak umiejscowione uchwyty na kubki, jak ja akurat nie lubię, bo tutaj przecież się trzyma łokieć, a nie kawy. Te kawy powinno się trzymać albo tutaj w poprzek powinno to być, albo mieć jakiś wysuwany najlepiej, żeby nam nie ograniczało tutaj powierzchni na całym podłokietniku. No ale jest jak jest, nic z tym nie zrobimy. Są siateczki w oparciach przednich foteli, jest trzecia strefa klimatyzacji i nawet skrajne fotele tutaj mogą być ogrzewane. 2 USB-C, łatwo widoczne. Nie wyobrażam sobie, żeby tutaj piąta osoba mogła jechać, bo ten tunel środkowy jest dosyć szeroki, a przede wszystkim jest dosyć wysoki. Tu ta konsola środkowa na niego wchodzi. Ja wiem, że można trzymać nogi sobie po bokach, ale wówczas ograniczacie tutaj miejsce innym pasażerom. No jakby tutaj koło mnie ktoś siedział, no nie wiem, musiałby mieć 5 cm w pasie, 8 cm w barkach najwyżej. Ale jeżeli chodzi o wykonanie, to naprawdę widzę gołym okiem różnicę pomiędzy A5 i RS5. Czy spojrzymy na podszybie, czy na to przeszycie, czy wykończenie boczków z Alcantary, którą Audi nazywa Microfibra Dynamica, czy na takie inkrustacje tutaj, wstaweczki, czy nawet na jakość plastiku, czy obudowę tutaj całego tego głośnika i klameczkę, to jest naprawdę super. A jeżeli chodzi o przednie drzwi, to jest jeszcze lepiej, bo zobaczcie, tutaj cały ten uchwyt mamy z tej mikrofibry, tutaj mamy też wstaweczkę i tutaj nawet ten element plastikowy w zwykłym A5 oprzyto tą mikrofibrą i wygląda to bardzo, bardzo ładnie i estetycznie. Obsługa tego panelu dotykowego i ja akurat jestem do tego przyzwyczajony i na to nie narzekam. Tutaj niestety wejdzie nam tylko mniejsza butelka wody, nie za duża jest ta kieszeń, w dodatku tam głęboka i ona jest tutaj już zrobiona z plastiku. Szkoda, że tego elementu tutaj nie oprzyto czymś przyjemniejszym i milszym i w dotyku, i w wyglądzie. Wsiadając za kierownicę RS5 dostrzeżecie dwie istotne zmiany względem A5. Pierwsza to sama kierownica, ponieważ zobaczcie, nie ma całkowicie okrągłego kształtu i wierzcie mi, że w codziennym użytkowaniu to wcale nie przeszkadza, ale dostała coś jeszcze. Dostała oczywiście tutaj jeden przycisk z RS, którym możemy sobie wybrać ten RS, który sobie zindywidualizowaliśmy, albo taki tradycyjny RS tryb, albo jeszcze jeden, o którym powiemy za chwilę, ale mamy też teraz przycisk Boost. Jak klikniemy sobie przycisk
przycisk boost w momencie, kiedy mamy drive włączony i jesteśmy nawet w trybie normal. I jak wciśniemy ten boost, to mamy boost timer. Jak słyszycie, włączył nam się wydech. Wtedy mamy pełną dostępną moc i możemy zapierdzielać 10 sekund. Przydaje się na przykład podczas wyprzedzania albo w momencie, kiedy musicie dynamiczniej przyspieszyć. Druga rzecz, która rzuci Wam się w oczy, to inna grafika zarówno zegarów cyfrowych, jak i multimediów. I nie tylko grafika, ale generalnie cały interfejs. I powiem Wam, że mało on pasuje do sportowego samochodu. To wszystko jest jakieś takie szarawe, jakieś takie... No takie nie jestem do końca przekonany, jeżeli mam być szczery. Jak widzicie, białe ikonki, szare tło i to samo, jeżeli się spojrzy na zegary. Oczywiście można sobie zmieniać to, co wyświetlają. Teraz asystenta jazdy, ale prędkość jest tutaj nisko. Teraz na przykład mapę na całym wyświetla. Teraz na przykład tutaj po prawej muzykę i nie wiem, jak to zmienić, żeby tu muzyki nie wyświetlał, a po lewej ten możemy sobie oczywiście odpowiednio konfigurować i wyświetlać tam to, co chcemy. Są też oczywiście, rzecz jasna, przydatne funkcje, bo mamy na przykład czasy okrążeń, więc możemy sobie mierzyć czasy okrążeń. Możemy sobie przyspieszenia mierzyć również, jeżeli będziemy mieli taką potrzebę. I oczywiście pokazuje też między innymi ciśnienie w oponach, temperaturę opon, czyli wszystko to, co w jeździe torowej jest istotne. Ale możemy mieć też podgląd na inne rzeczy, bo jak klikniemy sobie tutaj My RS, to widzicie przepływ energii teraz, ale jak zacznę klikać w prawo, w lewo, to teraz widzimy monitor temperatury, który pokazuje nam, co w jakim stopniu jest rozgrzane. Teraz na przykład jeszcze mam zimny silnik, zimne hamulce, zimny tylny dyfer, więc wypadałoby to dogrzać. Wtedy się pokazuje, że to jest ciepłe, że to jest gorące, albo że to jest przegrzane i trzeba niestety chłodzić samochód. Tu jeszcze oponki, no i tutaj rzut z góry, który widzimy wtedy wówczas przeciążenia. Te przeciążenia mogą być wyświetlane oczywiście również na zegarach. Jak wejdziemy sobie w wybór trybu jazdy, który na szczęście jest tutaj pod ręką, no to jak widzicie, mamy balans, dynamic, comfort, czyli takie do codziennego użytku na drogach, ale mamy też tryby sportowe. RS Sport, RS Individual, który możemy sobie odpowiednio dostroić, czyli napęd, układ kierowniczy, regulacje amortyzatorów. Swoją drogą amortyzatory tutaj są dwukomorowe i dwuzaworowe. Jeden zawór odpowiada za odbicie, a drugi odpowiada za kompresję. Reagują błyskawicznie na zmieniające się warunki na drodze. Dźwięk możemy mieć trochę inny, albo balans, albo dynamic. Quattro ustawić w balans albo dynamic, albo ESC włączyć, albo wejść w tryb sportowy. No i reszta to takie drobnostki związane z ustawieniami właśnie Virtual Cockpitu. Tu sobie RS Sport wkliknijmy, żeby nam w indywidualu. RS Sport sobie nie ustawiamy, ale pojawiło nam się coś jeszcze. Pojawił nam się tryb RS Torque Rear. I jak go klikamy, to widzimy nie używać na drogach publicznych, używać wyłącznie na zamkniętych torach wyścigowych. No oczywiście, używam tylko na torze, jego nie można skonfigurować, ale wówczas mamy wyłączone wszystkie systemy stabilizacji toru jazdy. I wówczas auto jest nadsterowne. Większość momentu, większość mocy trafia tam na tył. Oczywiście przednia nadal działa, to nie jest tak jak w BMW niektórych, że całkowicie odłącza nam przednią oś, ale tam jest wówczas maksymalnie 15% tej mocy. I wtedy sobie jeszcze możemy, moi drodzy, wyjść tutaj, wejść sobie w Audi Driving Experience taką ikonę i wtedy dzieją się rzeczy niesamowite. Nie wykrywa nam toru Silesia Ring. Nie ma w bazie, ale można ten tor wprowadzić sobie. Mianowicie utwórz nowy odcinek, ustaw start, czyli ustawiamy się na starcie i potem dojeżdżamy do mety, ustawiamy metę i mamy zapamiętane okrążenie Silesia Ringu. Możemy sobie nagrywać wideo. Ale mamy też Torque Rear, czyli mamy ten tryb driftu tak zwanego. Jak mamy wprowadzony ten tryb RS Torque, to możemy sobie badać kąt wychylenia samochodu, o ile stopni i ile metrów udało nam się utrzymać w poślizgu i ile ten poślizg boczny niby kontrolowany trwał. Nie podoba mi się to tutaj. Piano na konsoli środkowej. O ile można mieć pakiet karbonowy, to ten karbon wówczas mamy tutaj i mamy tutaj na drzwiach, tuż ponad tą mikrofibrą, ale tu zostaje nam piano i to jest coś okropnego. No naprawdę nie rozumiem, dlaczego nie można tutaj było zastosować choćby szczotkowanego aluminium, które po prostu się nie brudzi, na którym nie widać paluchów, które się nie rysuje, a tutaj widać każdy ślad. Trzeba by jeździć ze szmatą i non-stop to... O, ciekawe po co to jest. Czy właśnie do czyszczenia piano, czy do czyszczenia siebie po emocjach, jakie dostarcza RS5. No to może zacznijmy od trybu takiego Dynamic po to, żebyśmy sobie rozgrzali. Zrobimy podgląd, czy mamy rozgrzane, czy nie mamy rozgrzane.
No, oczywiście w trybie Dynamic już pracują oba silniki razem ze sobą, nie to, że jadę na elektryce. I już mam ciepły silniczek. Temperatura opon 30-35 stopni, więc idealnie. No powiem wam, nawet w takim trybie Dynamic, gdzie jego się nie gniecie specjalnie. Ja mam teraz naprawdę na 20% położoną nogę na pedale gazu. To on niesamowicie przyjemnie się rozpędza. Natomiast jest nieco elektronicznie podbity dźwięk silnika, a w zasadzie wydechu. O, już mamy zielone tarcze hamulcowe. W sensie zielone nie, że one mają kolor zielony, tylko tutaj nam się świecą na zielono, więc już jest idealnie. Więc to oznacza, że możemy sobie wejść w tryb RS. Ja sobie ustawiłem Individual, czyli ze sportową stabilizacją toru jazdy. Ale jakie to auto jest szybkie. Powiem wam, że jeszcze ani razu. Ja pierniczę. Niesamowite jest to, jak on oddaje moc. Ponieważ dosłownie muśnięcie pedału gazu powoduje, że już czuć te 460 Nm z silnika elektrycznego. Natomiast fatalne ma opony. Fatalne ma opony, powiem wam. O, teraz tak poszarpał troszkę. Ale jak on się napędza, ale to jest... Nie wiem, czy ja jakimś autem tutaj miałem 200 na godzinę na prostej startowej. Ale wiecie, co jest najbardziej fenomenalne w tym aucie i niesamowite? Że w nim nie czuć jest w wprowadzeniu tej masy. Może układ kierowniczy ciutkę za lekko pracuje. Wolałbym taki bardziej ten układ kierowniczy. Zobaczcie, dodaję przy wyjściu z zakrętu i on delikatnie mi uślizguje tyłem. Tutaj dodaję. I on się zachowuje w takim zakręcie jak wurc. Ja nie muszę zakładać mu kontr, ale czuję delikatnie, jak ucieka mu tyłek, chociaż przednie opony też potrafią popiszeć. O, 210 na godzinę. Ale stabilność przy hamowaniu. Ja leciutko trzymam kierownicę. Zobaczcie, o teraz kontrę, ale też czuję, jak go od razu przycina zdecydowanie kontrola stabilizacji toru jazdy i cały układ quattro. Niemniej, powiem wam, że jestem pod wrażeniem, jak tutaj przede wszystkim tę masę zakamuflowaną, jak ją ukryto. Jak jeździliśmy tutaj M5, to ona w każdym z tych zakrętów po prostu czuć było, ile waży. A tutaj w tym samochodzie absolutnie nie czuć tej masy. Niestety fatalnie są dobrane te Bridgestony tutaj. Świetnie tutaj działa zawieszenie. Fenomenalne są te ceramiczne hamulce. Ani razu jeszcze nie hamowałem tak, żeby włączył mi się ABS, a czuję, jak samochód nurkuje. Bardzo dobry jest balans tego auta. Pomimo masy, to jej rozłożenie jest świetne. Mam pełną kontrolę nad tym, co dzieje się z przodem i z tyłem. Dodaję, zobaczcie, na wyjściu z zakrętu gazu, ale tu mnie dławi. Wiecie co? To mnie tak dławi, że ja w takim razie zrobię tak i zrobię tak, ale nie wchodzę jeszcze w ten tryb RS Torque, gdzie mam jeszcze więcej mocy i preferencje zdecydowanie tylnego napędu. Na razie sobie wyłączyliśmy tylko stabilizację toru jazdy, ale jedziemy po prostu w trybie RS 218 na godzinę. I zobaczcie, hamowanie ostre i się pięknie wyrobiłem. I teraz klepiemy. Czujecie? Audi RS5, które zamiata delikatnie tyłem, a przy tym jest pięknie kontrolowalne w tym zamiataniu tyłem. Widzieliście? To jest Audi RS5, czujecie? Niemożliwe. Zawsze te samochody
RS-ki miały to do siebie, że były delikatnie podsterowne, że czuć w nich było masę. W RS6 niestety bardzo czuć masę. Poprawiono ten samochód w końcówce produkcji i szczególnie wersja GT prowadzi się inaczej, bo przekalibrowano ten układ Quattro napędu na 4 koła. Ale to Quattro, Dynamic Torque Control, to jest zupełnie nowa jakość. I ten układ, i to zawieszenie, i wszystkie te rzeczy, które ma ten samochód, te przeprojektowane wahacze, całkowicie nowa, kompletnie tylna oś z tym zawieszeniem, no sprawiły, że to jest po prostu no coś nieprawdopodobnego. Ja jestem w absolutnym szoku. No to co, chyba czas na Torque Rear, nie? A jak czas na Torque Rear, to trzeba też wejść sobie jeszcze w inne ustawienia, czyli musimy sobie Audi Driving Experience wrzucić. I Torque Rear. No wiadomo, rozpocznij rejestrowanie. No rozpoczniemy. A wówczas muszę operować skrzynią, jak rozumiem, a nie, mogę chyba tak. Ależ on teraz jest nadsterowny dopiero, ja pitole, ale jednocześnie też jak potrafi zacieśnić ładnie zakręt. To jest coś szokującego. O, tutaj coś tam zasłabł delikatnie. No tutaj nam się nie udaje coś wejście w ten zakręt, ale spróbujmy. Jeszcze raz. No tu powiem wam, że ta opona mi się w ogóle tutaj nie podoba. Kompletnie. Tak jakby przód dobrze nie trzymał nawierzchni, nie kleił i przez to nie może ładnie poddać się ten tył. A czuję, że samochód zdecydowanie chce, że ma na to ochotę, definitywnie. Oczywiście metodą prób i błędów spróbujemy dojść do tego, nie? No i chyba coś tam było widać tego dymu, nie? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie? Jeszcze raz spróbować? No dobra. No nie, i koła skręcone, widzicie, i ona płynie na tej oponie. Po prostu płynie na tej oponie. Mieliśmy jechać jeszcze na płytę poślizgową, żeby sprawdzić działanie tego układu Quattro Dynamic Torque Control, ale chyba nie ma co, bo jak sami widzieliście, potrafi skubana pozamiatać tyłeczkiem. Ale zobaczcie, to jest znowu fenomenalnie kontrolowalne. Czyli ja widzę, że zbliżam się do krawędzi, ale klepię mu i tylko gazem sobie ładnie steruję. Więc naprawdę jestem w absolutnym szoku. To jeszcze jedną rzecz tylko sprawdzimy. Ale już ją dusi. Widzicie? Ja miałem dwójeczkę tu włączoną i już została zduszona przez wszystkie układy. Ale proszę bardzo, zobaczcie. Patrzcie, zobaczcie, co się dzieje. I w druga. Ósemeczki. Ale ja co tutaj się dzieje? Audi! Audi! W tym nie mogę ci pomóc. A przepraszam. Przepraszam bardzo. Ja pitole. I w tym wszystkim, nawet w tym ustawieniu
RS Torque Rear, trzeba to podkreślić, jest przewidywalna. Robicie tylko kontry, w zasadzie cały czas trzymacie pedał gazu w jednym miejscu i ona pięknie idzie slajdem. I to jest naprawdę łatwe w kontrolowaniu. Wyjątkowo łatwe, bym powiedział, jak na taki samochód. A co tutaj mi pokazały, słuchajcie, te wszystkie driving experience? 173 metry, ostatni drift. 63 stopnie kąt wychylenia, trwał 16 sekund. Jeden drift. I to jest najlepszy wynik z całego tego przejazdu. 173 metry przejechałem driftem? I 63 stopnie wychylenia? Nie wiem, nie znam się na tym. Są tacy, co się znają, to ocenią. Niemniej to auto naprawdę nadaje się do zabawy na torze. Zdecydowanie. Powiem Wam, że wybitnie ekonomicznie gospodaruje energią z akumulatora przy takiej jeździe torowej. Bo zrobiliśmy łącznie z 10 pełnych kółek i myślę, że no tak z 5 jeszcze tych pod jazdę po tym łuku bokiem, no to okrążenie też tam ma z 1,5 kilometra, jak nie lepiej. I poziom naładowania akumulatora spadł z 73% do 46%. Więc naprawdę, jak Cię mogę. Oczywiście nigdy nam się całkowicie nie rozładuje ten akumulator, ponieważ samochód będzie rekuperował podczas hamowań i w momencie, kiedy to naładowanie akumulatora nam spadnie nawet do zera, dlatego tego zera dla użytkownika tak zwanego, czyli do momentu, kiedy mamy sam napęd elektryczny, to i tak pozostaje nam w akumulatorze około 4-5% energii i wówczas działa to wszystko jak klasyczna hybryda, czyli doładowuje nam się silnik, w zasadzie akumulator, a nie silnik z energii z hamowania, albo doładowuje nam się częściowo z silnika spalinowego, no ale nie zabiera tutaj jakiejś potężnej dawki mocy, więc może 0,100, 0,200 parametry nam się zmienią, ale odczucia z jazdy po torze będziemy mieli takie same. Niemniej jak wjedziemy sobie naładowani na fulla, to i tak na jakieś 30 okrążeń starczy nam tutaj zdecydowanie tej energii z akumulatora i wówczas będziemy mieli 100% mocy i 100% momentu obrotowego. A co z codzienną jazdą? No więc po pierwsze, możecie sobie zaprogramować, czy chcecie, żeby przy uruchomieniu domyślnie włączał Wam się w trybie elektrycznym, czy chcecie, żeby włączał Wam się domyślnie w trybie hybrydowym. Na przykład jak nawet jeździcie po mieście, to nie chcecie tylko na elektryce, tylko chcecie jeździć tak, żeby wszystkim dawać znać z wydechu, że jedziecie RS5. No więc wtedy uruchamia Wam się w trybie hybrydowym i sobie powoli zużywa ten akumulator, włącza częściej silnik spalinowy. Można to sobie wymusić, tryb elektryczny, tym przyciskiem tutaj, wówczas jedziecie na elektryce. Myślę, że do 100 km w mieście spokojnie jesteście zrobić tylko na prądzie. I potem auto automatycznie przechodzi w tryb hybrydowy. Oprócz tego wszystkiego, jak jedziecie sobie w trybie hybrydowym, to możecie sobie ustawić poziom naładowania akumulatora. Możecie go doładować do 80%, albo na przykład ustawić, żeby do 20% Wam rozładował akumulator, wtedy żeby wszedł w tryb hybrydowy jazdy i te 20% w akumulatorze zostawił, bo będziecie chcieli po cichutku wjechać na przykład na osiedle albo przejechać tych 15-20 km. Jak wygląda w praktyce jazda w trybie hybrydowym? Dwie rzeczy, słuchajcie. Pierwsza rzecz taka, że jak jedziecie w trybie hybrydowym, to w ogóle nie czujecie, że jedziecie hybrydą. Wydaje Wam się, że jedziecie cały czas samochodem spalinowym i to jest niesamowite. To efekt tego, że po pierwsze tak płynnie tutaj działa ten układ hybrydowy, czyli nawet nie wiecie, kiedy włącza się silnik spalinowy, możecie to zobaczyć i spostrzec dopiero po wskaźnikach tutaj na zegarach cyfrowych, ale słuchowo, organoleptycznie nie jesteście w stanie tego stwierdzić. Co więcej, nawet jak jedziecie tego w trybie elektrycznym, to jakby ten silnik elektryczny emituje trochę dźwięk silnika spalinowego. Oczywiście nie sam silnik to robi, tylko pewnie jakieś głośniki. Jest to zrobione właśnie celowo, żeby nie było czuć tej różnicy akustycznej pomiędzy pracą na silniku elektrycznym, a momentem, kiedy włącza się silnik spalinowy. I wierzcie mi, że naprawdę w codziennym użytkowaniu w trybie hybrydowym macie wrażenie, że jedziecie autem spalinowym. Co więcej, o ile przyspieszenie do setki poprawiło się tylko o 0,3 sekundy względem poprzedniej RS5 czy RS4, to tak zwane spontaniczne przyspieszenie poprawiło się zdecydowanie bardziej. Spontaniczne, czyli jadę sobie teraz 50 na godzinę i dodaję nagle gazu. I od razu czuję moment obrotowy z tego silnika elektrycznego, czyli tych 460 Nm. Jakbyśmy postawili RS5 nową obok RS5 starej, obie jechałyby sobie w trybie balans, czy tam w tamtej to był tryb normal i na 3-4 albo raz, dwa, trzy start wcisnęlibyśmy pedał gazu, to zanim ta RS5 stara
by nabrała rozpędu, wkręciła się na wyższe obroty, zredukowała bieg, to ja już byłbym tym samochodem kilka długości przed nią. Bo naprawdę tu nawet jadę sobie stabilnie, tylko wciskam pedał gazu i ten samochód wyrywa jak z procy do przodu, a to dzięki właśnie tej elektryce. Więc takie spontaniczne przyspieszenie, użyteczne w codziennej eksploatacji, jest tutaj po prostu znacznie lepsze niż w poprzedniej RS5. Teraz Was będzie interesowało, w takim razie, skoro mamy układ hybrydowy, ile to pali. No więc wczoraj przyjechałem tym samochodem z Warszawy tutaj na Silesia Ring. Miałem do pokonania kilometrów 290. Jechałem sobie z asystentem jazdy, który jest tutaj wbudowany, tej hybrydowej. Startowałem z akumulatorem naładowanym na 70%. Dojechałem tutaj, miałem 20% zapasu energii jeszcze. Czyli zużył 50% akumulatora podczas tej jazdy. Silnik spalinowy pracował w zasadzie cały czas. Wiadomo, że elektrykę wykorzystywał na przykład do przyspieszania, a doładowywał się podczas hamowania. No więc średnia z całej trasy wyszła 110 km na godzinę, bo 200 km przypadło na drogę ekspresową i na autostradę. I średnie zużycie paliwa wyniosło 9 litrów. 9 litrów w aucie, które ma 639 koni i 825 Nm. Wiadomo, że im dalej będziecie jechali, tym to zużycie będzie większe. No bo już akumulator będzie rozładowany, ale załóżmy, że wykorzystałbym z niego 100%, no to nawet jak wykorzystam 100% i pomnożę ten dystans Warszawa-Silesia Ring, jaki pokonałem, bo przypominam, że startowałem z baterią 70%, a dojechałem 20%, no to i tak 600 km przejechałbym z tym zużyciem energii na poziomie 9 litrów. Potem powiedzmy kolejne kilometry to byłoby, nie wiem, 10-11 litrów, bo cały układ pracowałby w trybie hybrydowym. Czysto hybrydowym, z rozładowanym akumulatorem trakcyjnym, pozwalającym na przejechanie iluś tam kilometrów tylko na prądzie. Więc naprawdę uważam, że to jest świetny wynik. Kolejna rzecz, zawieszenie w tym samochodzie ma dwie natury. Jedna natura to jest ta torowa, kiedy ono jest sztywne, ale te dwie komory, te dwa zawory, które sterują niezależnie odbiciem i kompresją, naprawdę zdają egzamin, bo na przykład teraz jadę po gorszej jakości drogach i czuję się, jakbym jechał po prostu zwykłą piątką. Doskonale wybiera wszystkie nierówności, nie odczuwam żadnego dyskomfortu, czego nie można powiedzieć o niektórych konkurentach RS5. Chciałbym mieć tutaj, naprawdę bardzo chciałbym mieć tutaj analogowe zegary. Naprawdę bardzo bym chciał, bo to jest rzecz, której mi brakuje. Brakuje mi tutaj tego mocniejszego wspomagania, słabszego wspomagania układu kierowniczego, żeby to pracowało ciut ciężej, żebym miał jeszcze lepsze czucie tego, co dzieje się z przednimi oponami. Nie wiem, na jakich fabrycznie oponach dostarcza Audi RS5. Szczerze mówiąc, nie sprawdziłem tego, bo nie zdawałem sobie sprawy, że tu jest to coś, co po prostu pływa jak zimówka, szczególnie jeżeli chodzi o przód. To piano na konsoli środkowej doprowadza mnie do szewskiej pasji, bo widać na tym każdy brud, każdy pyłek, każdego palucha, każdą ryskę. I naprawdę mnie to wpienia i nie rozumiem, czemu tak uparcie Audi się i kurczowo tego trzyma. Nie rozumiem, szczególnie, że na przykład w przypadku Q7 już wyciągnęło wnioski i można tam mieć drewienko albo inne wykończenia. Ale jeżeli spojrzymy na ten samochód od strony technicznej, na jego zużycie paliwa, na jego zasięg, na to, jak jest wyciszony, na płynność działania układu hybrydowego przede wszystkim, na to, jaki komfort gwarantuje w tym trybie balans, jak ma dobrze zestrojone zawieszenie, jak jest wyważony i przede wszystkim to, co potrafi na torze, ile dostarcza fanu, czystej frajdy, jak podeszli do tego inżynierowie Audi, przenosząc więcej mocy i momentu na tył, wprowadzając zupełnie nowe quattro, zmieniając tak zawieszenie, czy wrzucając tak skuteczny hamulec, to jestem absolutnie tym samochodem urzeczony. Tym, jak jeździ. Brawo Audi, doskonała robota, a przede wszystkim udało Ci się ukryć masę tego samochodu. Więc jeżeli szukacie środka transportu, który naprawdę da Wam trochę frajdy, oczywiście brakuje mi tutaj trochę takiego bardziej sportowego, agresywnego brzmienia, ale z drugiej strony dzięki temu w trasie ten samochód jest po prostu ultra komfortowy. Dobrze ma wyciszone na nadwozie, dobrze jest wyciszony od spodu, od wiatru, od silnika, od układu wydechowego. Jest po prostu komfortowym kombiakiem i możecie nim sobie śmigać hen daleko. Ograniczeniem w śmiganiu hen daleko będzie niestety też ten zbiornik paliwa, bo nawet jak
jak przyjmiecie, że to będzie zużycie paliwa na poziomie 9 litrów, to realnie po 400-450 km musicie zatrzymywać się na tankowanie, czyli z Warszawy dolatujecie do Zakopca i trzeba się tankować na powrót. No ale nie jest to diesel. Natomiast odwdzięcza się naprawdę fantastycznym prowadzeniem, fantastyczną trakcją, fantastycznym układem quattro i generalnie po prostu daje niesamowitą przyjemność ten samochód. Daje dwa rodzaje przyjemności. Pierwsza przyjemność to jest taka zabawa na torze, jaką dzisiaj uskutecznialiśmy, a druga przyjemność to jest przyjemność podróżowania nim w długie trasy.